Boma silimayendesedwa ndi nthumbidwa. Akuti boma silimayendesedwa ndi nthumbidwa. Pamene ana malomba lero pa 21 April 2026 kummawa kuno akuyankhulisana ndi Zodiac kuliuza dziko kunena kuti nkhokwe zonse za mafuta muziko muno mulibe atamose dontho. Chichewa cha kwathu kwa jali amati atamose imene imayimirira kuti olo. Akuti nkhokwe zonse za mafuta muziko muno mulibe atamose dontho. Siti tikuseka atu yayi koma timanena kuti linda madzi apite ndo uziti ndadala. Paliso mwambi una amanena kuti mfiti kauluka usiku izi angana kummawa kuti kungaichere. Munachulusa zokamba. Amalawi muphunzire kupanga ndale zosati za nsanje osati za bodza. Munavotera bodza atu Amalawi itu munavotera bodza. Kutachere mamawa chikangawa amene chikangawa choke anachoka. Zosangalasa kwambiri zonena kuti ngakhale misonkho iku amene misonkho ikukunthani chakwera kulipidwa. Wamva kupweteka tida. Zosangalasa kwambiri zonena kuti kuyenda pasi mukuyenda pasi amene wina akaba ndimbira foto yati amene naona so pa page ya onjezani kenane akalea kuti mama wakuti ukaime pa koti pa ulimbi pa koti. Anthu amene akuchokera cha kubango uku kumalowera kukaya kuti kumachokera kubango uku amene akuyenda pasi. Ngati akuperekeza maliro a president ati kusowa transport. Kusowa liyokwerera awere. Ari kungoima pa Limbe Cathedral anthu amene akuchokera sewaka kachere. Ose oto akuyenda pasi mamini basi akungowadusa vuvu kuti alipire alibe. Boma atu limene loyendesedwa ndi anthu amene sali nthumbidwa. Tikakamba mbali inayo tiona kangati kuti talakwisa koma lina lija amati boma loyendesedwa ndi nthumbidwa silimayenda bwino. Koma sopano ili boma loyendesedwa ndi nkhalamba. Atiyambana nawe ukuti tukwalira munthu wata. Ine ndikalere kuti nkhalamba munthu inu semuzawo tipita anthu okalamba. Inu yonse mukuzawo kuti pita anthu okalamba. Ulemu ndi umene tikumpatsa koma pita anthu okalamba. Nanga inu agogo anu mumanena kuti nyamata ngati. Mumanena kuti mwana ndi okalamba. So nkhani apa ndionera kuti munavotera Malawi ndi mabodza. Munabovotera mabodza komanso nsanje. Nkhani ya chikangawa inali kampeni 2 ndipo zinatheka. Koma toti kumva kuti ajeni asatu athawa tuziko muno. Ali kaya ku Spain kaya ali kuti kaya anapita kaona amunawo. Ada malomba tosangabwere apa kukuuzani kuti ajeni asa muziko muno mulibe. Ngati ajeni asa alipo lero ndifuna aende mulilongomu ajambulise zithunzi anene kuti uchakakamba kuti ine ndathawa muziko muno ndilimo muno apapa ndikujambulisa kunchesi ine ndikuchallenge ndikuti ngati ajeni asa ali muziko muno ziko la Malawi lero zikuwalirisa nalo aende miseu ya mulilongwe kapena mblantai ajambulise chithunzi ndefe tikhupia. Koma tikumva kuti ajeni asa akupangidwa force kuti achite resign ndipo ajoka wampeni. Siti kuzowa kuti anakakwerera ndege ku airport tikaendera yomwe ija anapanga poyamba yoyenda pasi kukakwerera kuchipata basi kupita ku airport ya ku Zambia ndikukwera ndege kumapita. Palibe even press release imene yalembedwa kuti ajeni asa palibe paziko pano. Achihana ndi angopinda njira sopo akaenda naye uja kayali naye kuti siti kudziwa zinthu zativuta. Chimene wene akuphunzira Malawi lero kuti Malawi wonse chitipatu nsanje ali ndikuthekera kuyendesa dziko. Kaya munthu timusankha wa ku nsanje, kaya munthu tikumusankha wa ku chigawo cha pakati, kaya munthu tikumusankha wa ku Zomba, kaya timusankha wa ku Mulanje,
kaya timusankha wako Karonga, kaya timusankha wako Chitipa, as long as that person mtima wake uli pa Malawi ndipo akugwisa ntchito wisdom, not knowledge. Banji ukunena kuti wisdom amene wisdom timabadwa nayo, knowledge ndiyo timachita kukagula ku school standard 1 2 3 kumalipira school uyo paka ku university uyo timagwisa ntchito knowledge. Dziko loyendesedwa ndi knowledge mapeto ake ndi amenewa. Nkhokwe zilibe mafuta kuyenda pasi ndi mupitirirabe. Tikamayankhula yo yawo makhala ku South Africa kunoko economy imene anthu amene akukhonza economy maiko enawa ndi anthu songati inu, koma kuti inuyo mumaombera mmanja fiti. As Joseph Nkasa said, DPP, ka MCP, ka UTM, ka UTF, ka chipani chilichonse chitakuyendesa dziko ngati chipani icho ma ideologies yake akuchokera mu wisdom, not knowledge. Because anthu a knowledge ndi akuba ambiriwa. Dedi kuona tikuwerenga m'manyuzi maono ati inflation yakuti inflation yatsika. Inflation ikasika ziko zili kuyenda bwino. Mungu kamba za inflation. Mwayambira zomwezi za 2014 2019 kumakanamiza World Bank ndi IMF kuti ziko likuyenda bwino, koma anthu akukukuta ndi kulira ni mano. Akukukuta mano ndi kulira. Speak the truth, DPP. Ziko silili bwino. Lekuli mbusa wina waka uku ati kaya ndi mbusa kaya kandi ndani umwe woti anangoyamba kulalikira pa malo pamene anthu akugulisa chinangwa chophika. Basi kumati ndine a bishop. What type of bishop are you? Amene ungamawauza Amalawi lero kuti ziko likuyenda bwino anthu zimene zozo iweyo kachenje wakusanje. Tapita ukaime pa court pa court kulimbe pa court pachi. Ukaime pamene pajapo mama uzikauza anthu ochokera kubangwa kuti ziko likuyenda bwino akuyenda pasi tione ngati utabwerere kusanje. Tanyamuka ukaime pa Blantyre Girls uzikauza anthu akundilande kuti ziko likuyenda bwino akuyenda pasi tione ngati utabwerere kusanje. Ziko likuyenda bwino. Tamvera pa china Comrade Ntanyiwa ayamba kusintha tangi. Anthu amene chode tikozana kuti mwina analimbana ndi achakwera. Asiya panopo akufuna aongoleso ziko akukamba za Mutharika. Tikumumvaso wabakiri Muluzi TV ngakale amayankhula mwano koma kuonesa kuti cholinga chake pena nchofuna kuti aongole ziko la Malawi. Komando iniyo achina Bishop Kachenje tikumva kuti ati mwapeza kampando kaya ku DPP nanga si mbali wanu uyu ati ndani uyu nayeso ati busa wina wakati ati Moses Shumba mukukoka na malaya nayeso amanena kuti iweyo ni munthu oyipa bwanja zako iweyo wapeza suzi ndo samati sekereze ife kuti tisamayankhule. Nayeso akusakasaka suzi ndi nayeso ndiwo wokhala ngati nendemweso kapopa ngoloso ngati nendemwe bana. Akachenje musasokoneze Amalawi ziko sili kuyenda bwino. Amna malombalero mmawauno anena kuti mudziko muno mulibe mafuta galiboto pambali pa nkhaundi ya ku Iraq. Munomo mulibe forex. Forex yo singapezeke chifukwa chani ifeyo tikhoza kukuza kuti mukulephera kupanga attract forex kuti ibwere muziko. Lomwe zamukanena kuti nthumbidwa zija. Sono inuyo ndi nkhalamba. Nthumbidwa zinatuluka. Koma inuyo ndi nkhalamba. Dziko lafika povuta. Chimanga ndi 45,000 lero. Pofika December chikhala pa 110. Ziko loyendesedwa ndi nkhalamba. Not nthumbidwa. Tikutengeratu mawu amene munkakamba. Ifeso atu zimatipweteka tumene munkakamba za chikangawa zijatu. Ndife tikunena kuti a vice president athawa atu muziko muno. Chifukwa ngati vice president watuluka mu dziko popanda even press release kunena kuti vice president watuluka awapita ziko lakuti akukagwira ntchito kapena akukapanga zakuti without press release kumene koko ndi kuthawa. Kandi second vice president akuyendera misonkho ya Malawi ngati watuluka kupita ku South Africa osasazika osatali kumene koko nkwathawa Malawi. A speaker nyumba ya malamulo munaimapo tu kwaye ndi ndi amaijeni ansa kupita ali kukaonesa konse uko ku ziko lonse maijeni ansa kuchira kumvesa chisodi chitenje chile mukhosi ali kuti maijeni ansa Asomia Sulemani ndinu amene munkalalika za chikangawa mai mwamusi yakuti ali kuti mama wao ndo tatilongosoleni kumene ali.
akachenji muzangogwiridwa nkhwiko ndi anthu osati swakongeresi chifukwa chakukwiya. Siyani auzeni anthu chilungamo ngati muli anthu omenyera maufulu anthu osakhala omenyera mimba zanu atikukulira Tony Mangocha. And for your information, your stupidity is at a point whereby nthawi zonse pamene mukukamba Chakwera ziko Chakwera anatuluka, Chakwera sakuyankhula, Chakwera akukhala pansi wali kunyumba kwake, Chakwera akudya misonkho ya Malawi ndipo azadya paka na kalekale. Inu mulimbana naye paka naliti akachenje sapato zilimbu. So tiyamike pano kunena kuti boma lavomera kuti lalephera mafuta palibe, not because nkhani ya ku Iraki ya ku Irani komanso forex sangaipeze. Mulimi akumukhomerera ati fodya $2.50. Mulimi mene wavutikira ndi fodya muja chikonga pwi akagulise fodya $2.50. Pamene alimi amene wawa chikudawa aulima fodya awa amene amabweresa forex muzikowa mumapanga pose ni mitengo. Pamene mzungu akulima ti ku Phalombe kuje ni ku Tyoloko makadami yake kumeneko simumatuza mitengo yake. Mukamapanga za mitengo yozolima lima muziko muno muzituza so mitengo yati kuti kuyenda bwanji msamango apinja Malawi musapanga Malawi kukhala pa thangata system azilima chimanga muziko muno chambirimbiri nkumatsitsa mitengo ngati muli ndi munda musiyiretu zimenezo Amalawi akuvutika.